Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went i tikkelt nniḍen ɣer srid akini, d akini seg Tizi Wezzu, anda ad d-nawi ɣef ḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Terbeḥ la JSK deg uḥric amenzu, sin yiswiyen ɣer ulac, akka d-tettwalim ɣer tama-yakini. D iswiyen i d-yewwi Mwaki di dqiqa tis 7 akked Rǧem di dqiqa tis 45. D acu kan, deffir iswiyen-akini, d Buɛaliya. D Buɛaliya i d-ikerzen akk i tannar bac yessaweḍ-d, wwin-d wikini, ladɣa iswi wis sin i d-yewwi Rǧem, vraiment, d Buɛaliya i d-déstabilisen akk la défense n la JSK. Umbeɛd, yessaweḍ, yefka-yas akken qqaren akken, amek akken i s-qqaren s trumit, yefka-yas lgaṭu ad tt-yečč i winnat, amek i s-qqaren, i Rǧem. Donc, di dqiqa tis 45, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Ad d-smektiɣ kan tarbaɛt n la JSK, wid d-ikecmen deg uḥric amenzu, d Ḥaddid, Geṭṭal, Ben Zayed, Suyad i d-yuɣalen d capitaine, Buḥkak, Maɛṭellah, Buxencuc, Buxencuc daɣen i d-yuɣalen, niqal yella blessé, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, bien sûr, Mwaki akked Rǧem. D wikini i d-yekkan deg uḥric amenzu. Timlilit akini tɛedda-d di tiliẓri tis 6, TV6, la deuxième mi-temps, ma tebɣam ad terzum, ad twalim dinna le direct, i TV6, donc, ara tafem. Deg les remplaçants i d-ihegga Mass Bouzidi, d Mejadel, Gemrud, surfet-iyi, Gemrud, Bumecra, Ɛlili, Smajlajik, Uld Ḥemmu akked Nayet Salem. Normalement, akkagi tura la JSK, elle est, attan deg ubrid lɛali i temlilit akini, normalement, tesɛa un avantage n deux buts. Deg uḥric wis sin ilaq leḥder. D acu, tezmer ad d-ternu, nwala amek i tturaren. Pour la première fois nettwali tarbaɛt n la JSK, imyuraren-nnes merra ttazzalen, ttazzalen, kkaten, ttdafaɛen, ur ttaǧǧan amkan. Vraiment, c'est une équipe combative, akka ara d-nini, une équipe combative. U mačči am tid n zik, stehzayen, llan kra n yimyuraren, yettarra abalun ad t-yefk i l'adversaire, am ticki ulac d acu yeḍran. Wikini xaṭi, wikini ad yazzel, ad iwet s uqerruy, ad iwet s uḍar, ad yeɣli, ad yekker, normal. Donc, d yiwet terbaɛt yessefraḥen, voilà, ncallah kan ad tkemmel akkagi. Ur ẓriɣ ara, balak ad awen-id-fkeɣ, imahat ma ssawḍeɣ ad d-nessali les résultats trebbuyaɛ nniḍen, axaṭer llant-d ass-akini temliliyin tilɣuɣa, ass wis 25, anda surtout ad d-ibin, nekkni nettabaɛ surtout Magra akked Paradou, d nutni i d-yesqerriben ɣer la JSK, ad nwali ɣer wanda ssawḍent. Donc, imi ara nexẓer di la première mi-temps fukent akkit, axaṭer akken teẓram, la LFP tprugrammi timliliyin akini af 4 d uzgen akken ma llant. Donc, CSC terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac, Cclef texṣer deg unnar-is zdat Magra. Texṣer zdat Magra, yiwen yiswi ɣer ulac. D aḥric amezwaru, Lbeyyeḍ texdem nettat d CRB, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Match nul, donc Lbeyyeḍ akked CRB. Xancla, match nul nutni akked Ṣawra, ulac ar ulac. JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Celɣum Lɛid i xesren deg unnar-is, akken teẓram Celɣum Lɛid ur d-yeggri ara kra deg-s. Texṣer tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, d aḥric amenzu. Paradou i irebḥen zdat n Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac. C'est-à-dire ma tkemmel akkagi temlilit n wass-akini n la JSK akked Magra akked Paradou, imi rebḥent i tlata, ça veut dire ulac d acu ay ibeddlen di le classement, akken i ttemsetbaɛent wway gar-asent. Donc, voilà, d wakini kan ara d-nini, bien sûr, mazal-d timlilit gar, amek i s-qqaren, l'USMA akked Biskra, takini ad d-tili azekka, 7 juin, ara d-tili temlilit akini. Donc, voilà, grosso modo, d acu ara d-iniɣ. Ɣef l'arbitrage, normalement, nwala Ben Chehida, d netta i d-iselḥan timlilit akini. Grosso modo, c'est acceptable, ulac kra akka n weɣbel anda ad tcukkteḍ yir leqdic. Nwala-t, pour le moment, yexdem lxedma lɛali. Donc, Ben Chehida iɛawen-it-id donc di tama akked tayeḍ, Berrahma, Ṣṣuḥbi, ma d Bucenneb, netta le quatrième arbitre. Voilà, ihi, tfuk akkagi aḥric amenzu n temlilit akini gar Lmuludya akked la JSK, dagi deg unnar umenzu novembre, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK pour le moment. Aḥric amenzu. Donc, il faut attendre aḥric wis sin amek ara ifak. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, qwan les supporters, aṭas les supporters i d-yerzan la JSK, ɛemren le stade, yeɛni nwala-t, xedmen-d akka des shorts n bibɛid, newwi-d, yeččur unnar umenzu n novembre, wid ṣṣḥab Lmuludya aṭas i d-yerzan, malheureusement, la galerie-nsen, d ayen kan i tewwi, i tewwi. Voilà. Donc, annar umenzu n novembre yenfel di les supporters. Voilà. Ẓriɣ wi d-yessawalen. Azul. Azul, anwi i d-yessawalen? Lɛeslama. Yessawal-ak-in yiwen seg Iɛeẓẓugen. Oui, oui, lɛeslama-k. Fkan-iyi-d numéro-agi-inek, si yiwet, une agence akken i qqaren ayen yeɛnan lkanada-agi, nnan-ak fkan-iyi-d numéro-agi, l'agence-agi ara ceggɛeɣ iṣurdiyen. D acu-t, d acu-t? Les frais de mission. Non, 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 xaṭi, xaṭi. Takini mbeɛd ɛiwed-iyi-d, non, non, xaṭi, nekkni aql-aɣ nxeddem en direct akkagi sur la JSK, donc, xaṭi, ha. Wagi i k-t-id-yefkan, siwel-iyi-d mbeɛd, balak ad ẓriɣ ara ma yella kra ad k-ɛiwneɣ, ad k-ɛiwneɣ d acu i tettqellibeḍ, mais akkagi xaṭi. Ṣaḥa lehwa-inek, ṣaḥa iṭij-ik, iḥal-ik a Ǧaram lḥal. Ṣaḥa, rḥem waldik, merci beaucoup. Nwiɣ s direct tessawaleḍ, nwiɣ tessawleḍ ɣef la JSK, tanemmirt-ik. Ayya, bslama. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ayya. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik. Ayya, bslama. Donc, tanemmirt, bon, fkan-as-id numéro-yagi, ur ẓriɣ ara amek. Anwa i d-yessawalen diɣen dihina? A sid-nsen, anwa i d-yessawalen? Azul, azul. Ah, Dda Mu, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? En direct de Lyon, dagi. Aql-aɣ ntabaɛ la JSK, aql-aɣ truḥ-iyi l'image. Truḥ-ak l'image, attan terbeḥ la JSK, terbeḥ l'image, sin yiswiyen ar ulac. Ah, ça va, mala, ça va, oh là là, quel plaisir. Ǧǧiɣ-ten 1-0. Iba, yerna-d Rǧem di dqiqa tis 45 iswi wis sin. Mbeɛd yiwet l'action, lḥaqiqa l'action wi tt-ixedmen Buɛali, ha? Le centre, yewwi abalun, yedéstabilisé akk la défense, mbeɛd yefka balun i Rǧem, irjem-iten. Voilà. Voilà, c'est incroyable, un effectif am wagi, il a fallu l'arrivée de Bouzidi pour qu'il di le déclic-nni, c'est incroyable. Iwa, mbeɛd tura uɣalen ttdafaɛen, kkaten, ttazzalen. Zik-nni qal mmuten akk, ad as-tiniḍ d acu i ten-yuɣen. Tura tturaren vraiment, mačči d kra, ha? Acu, il a ramassé au moins 12 points. Ih, ah ben oui, tura akkagi ma teqqim terbeḥ la JSK ass-akini, ad yessiweḍ 15 points, 15 points i d-yewwi déjà. 15 points quand même, c'est n'importe quel entraîneur qui ixeddem ara. 15 neɣ 14, 14 points, waqila, 14 points. N'importe quel entraîneur, il va pas faire le record-agi. Eh oui, oui, wallah, yurar bien. Et puis ça y est, le match-agi n Lmuludya, le match-agi n Lmuludya, ça y est, on est sauvé normalement. Normalement, mais mazal, hein, ur ifuk ara le match, hein. Il faut attendre. Ur ifuk ara le match. On est sauvé si on prend les 3 points, c'est gagné, à 2 à 0, à 2 à 0, je pense pas qu'ils vont revenir, hein. À 2 à 0, c'est bon, hein. Lemḥadra d lɛali-s. Teẓra le football jusqu'à la dernière minute. Donc, acḥal i mazal les matchs tura? Mazal-d xemsa. Xemsa quand même, hein. Xemsa i d-mazal. Ah oui. Xemsa les matchs. C'est un championnat long, il y a, moi, Ah, meqqar, même le mois de juin, juillet, d lɛeb-nni. Ih, aya, nnuɛ ɛeggun. Non, xaṭi, juillet ad ifak. Juillet dayen, ad ifak. Dernier match, waqila le 29, le 29 juin. Le 29 juin, waqila ad ifak le, Normalement, on va être classé au milieu du tableau, c'est vrai qu'avec la victoire, mais vraiment, Non, mazal, mazal, mazal. Ilaq ad rebḥen match ssmana i d-iteddun bac ad klasin ma le milieu. Voilà. Anda, ukud le prochain match? Prochainement, wala ma zemreɣ ad k-id-iniɣ akka dans l'immédiat, mais suref-iyi dqiqa, ad ak-id-iniɣ normalement d acu les matchs i d-iteddun ar zdat, wala ma zemreɣ ad k-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Le match le plus important, c'est le Mouloudia. Ih, mazal, mazal CRB, le prochain match deg winat, i Beccar, contre la JS Saoura. Prochain match. Aïe, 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 aïe. Ah oui. Eh, mais la JS Saoura, elle est en crise. Atna dayen, c'est-à-dire même trois, iruḥ-asen podium, donc akken bɣun leɛben. Ah, elle est en crise, Saoura. Eh, bien sûr, bien sûr. Magra ad iruḥ ar dakini, normalement, ad d-terr ttar la JSK, terbeḥ-d dihina, donc daki, terbeḥ Magra dihina, ilaq dakini la JSK ilaq ad terbeḥ. Voilà. Bien sûr, donc, match Saoura, je pense qu'il est dans la poche, parce que il est capable de le match, on a le président. Ah, ur nuḥwaǧ ara ad ɣ-id-ifek, ah, xaṭi, xaṭi, nekkni ur nuḥwaǧ ara ad ɣ-id-ifek wabɛaḍ, ur yiwen ur s-nettak le match. Ulac, leɛba d leɛba. Akka. Ah, la, ma kan, exactement, exactement. La JSK, leɛba d leɛba. Lɛeb, lɛeb u xlaṣ. Deg unnar. Tura la mi-temps tura akka. Tura la mi-temps. Akka ciṭuḥ ad d-kecmen. Dans quelques minutes, ad d-uɣalen, normalement. Mais pour 3 points, ça y est, c'est presque Eh, c'est bon. Ça veut dire ça rassure cwiya. Voilà. L'essentiel, ur txeṣṣer ara à domicile. Acḥal ay iṣubben ɛni? Snat ara iṣubben. Eh, on est sauvé. Tṣubb Cleɣ, Magra, balak Magra, balak Paradou. Ass-agi Paradou terbeḥ, Magra terbeḥ. Ah ouais, hein? Ah oui. Oui, oui. I snat rebḥent. Donc, eh, mais ça veut rien dire, nekkni, ya Celɣum Lɛid condamné, ṣubben. Tinna dayen, tinna normalement dayen, Celɣum Lɛid dayen. Mazal tura Larebɛa, Biskra, Larebɛa d Biskra i d-iqerrben cwiya ar le classement, la 11e place, Biskra, 31 tneqqiḍin, Larebɛa 29. Voilà. Larebɛa 29 tneqqiḍin i tesɛa. C'est-à-dire que les clubs, ils sont menacés, la plupart sont menacés. Ah oui, oui. Tesɛiḍ Paradou, Magra, JSK, Larebɛa, Biskra. Même Wehran cwiya, hein, même Wehran. Voilà, et 33 points d akessar, il faut faire attention. Voilà, exactement. هذه هي. Akka, Damo, merci pour Tanemmirt-ik. L'information et, Inchallah, victoire à 2 à 0, normalement, c'est bon, hein. Absolument. C'est bon, c'est dans la poche, ça. C'est Ad nwali, ad nwali la deuxième mi-temps d acu ara d-tawi. Inchallah, inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik a Yusef. Nekkini, je suis sûr et certain, c'est que le match nerbeḥ-it. Voilà, inchallah. Voilà, les 3 points. Voilà, ṣaḥit a Dda. Tanemmirt-ik. Inchallah. Aya, beslama, a Yusef. Aya, beslama. Tanemmirt i Yusef. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la première mi-temps. Donc la JSK attan akkagi, normalement, tura akkagi ad tuɣal ad tesɛu 31 tneqqiḍin. Biskra ur neẓri ara acḥal akken i wen-id-nniɣ, Biskra azekka ara telɛeb nettat d l'USMA. L'USMA ad tewwet ad terbeḥ deg unnar-is. Donc ma yella azekka texṣer Biskra deg unnar n l'USMA, ad tt-teqḍeɛ la JSK. Ad tuɣal la JSK, axaṭer tessiweḍ 31 tneqqiḍin, ad tɛeddi zdat Larebɛa, Larebɛa i ixesren ass-akini zdat n CS Constantine. Déjà la JSK ad tɛeddi zdat Larebɛa, axaṭer Larebɛa tura attan deg umkan wis 11, deg umkan wis 12, 29 tneqqiḍin. Attan texṣer ass-akini. Texṣer ass-akini, mazal ur ifuk ara lmatch, zdat n CSC, 2 buts à 0. Voilà. Donc, la JSK ad tɛeddi zdat-s, ad tt-id-terr ar deffir. Biskra, Larebɛa ad tt-id-terr ar deffir, Biskra ad tt-teqḍeɛ azekka. Ma yella texṣer Biskra azekka. Donc, globalement, le tableau, il est positif pour la JSK, pourvu que le match akini, atan d aḥric wis sin tura ad yebdu, ad d-uɣaleɣ deg uḥric wis sin, pour, mi ara ifak uḥric wis sin, donc, pourvu kan deg uḥric wis sin ur txeṣṣer ara la JSK. Donc, atnad tura i d-kecmen yimyuraren bac ad uraren aḥric wis sin. Ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ mbeɛd, ticki qrib ara nwali la fin, amek i s-qqaren, uḥric wis sin, la deuxième mi-temps. S gar yimir n ṭṭbeɛ ad d-ilin yiswiyen nniḍen, ad d-nheggi akkit anda ad d-nuɣal à la fin du match, ad nwali même le classement, amek ara ibeddel, et cetera, et cetera. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg uḥric wis sin, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.